Telemora bakaste sakhamnokni emergency bedego fasalni horo duty khlai tongnai khoroksa doctor jugno joa kefe khoroksa sikla doctor ni habanoga habino juda juda kok sitera sawinai nangnungya kok sawi pulo tei sakhamnogo saknaikini khlaijakna bagui phainai hamirokno kasui toni mohni kok siljamo yagulo sakhamnogo duty khlai tongnai security guard rok patimungno mokol bai thanglugui joa kefe siklano romui tonio Telemora thanao kok tomaro horo Koktuma mani Telemora thanani police rok phailekya Telemora sakhamnogo tei duty khlai tongnai doctor jugno haino hai ereng nangnungya khlaimani kok silchamugo police o siklano romui klango thanao Koktuma o saimankha siklani mung Biplop Das bini nok Telemora thanao khobjak Brahmaswara amchayo বিপ্লব দাস নামে একজন থানাতে যে ডক্টর তার ডিউটিতে আসেন তারা একটু ডিস্টার্ব করতেছে আর কি তো খবর পাই আমরা এলাম তো এখন আমরা এখানে নিয়ে যেতেছি কোন ডক্টর অ্যাকচুয়ালি যে ঘটনা সেরকম মানে কোনো রকম সে অ্যালকোহল নিয়েছে এবং সেই খবরটা আমরা এলাম এখানে দেখলাম যেখানে বিপ্লব দাস নামে একজন ব্যক্তি ওদেরকে মানে যে হসপিটাল স্টাফ আছে তারা ডিটেন করে রেখেছে Khursa taiklayo shikanggobo Biplop Das mugui o siklano khoroksa saknai kringjukno samung tanglani kasumani kok silchamungo romui thanao tubui phayo patimungno tuino phasalni horo jora kisa romuyo tungklamungni boya shipchaka Telemora bakaste sakhamno gwnangui Bureau Report Kokkhorang